Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, thumma amma ba'du. Kita akan meneruskan membaca buku kunci-kunci mentadabburi Al-Quranul Karim, kunci yang kedua, muka surah 97, iaitu tujuan kedua membaca Al-Quran. Tujuan yang kedua membaca Al-Quran ialah mengamalkan ilmu yang telah disebut pada tujuan yang pertama dahulu. Kalau sudah ada ilmu, maka ilmu itu mesti diamalkan. Bukan hanya sekedar mempelajari mentadabburi Al-Quran itu hanya for the sake of tadabbur. Tidak sama sekali. Bukan hanya sekedar sebuah pengetahuan, tetapi ia harus menjadi ilmu. Dan ia akan menjadi ilmu apabila ianya nampak, dilihat ilmu tersebut dipraktikkan dan memandu orang tersebut. Allah itu antara doa kita kepada Allah, Allahumma ja'alna minal aliminal amilin. Allahumma ja'alna, ya Allah jadikanlah kami minal alimin, dari golongan orang-orang yang alim, dan al-amilin, ilmu yang diamalkan. Betapa besar sekali kemurkaan Allah kepada orang yang ada ilmu tetapi tidak beramal dengan ilmunya. Antara sebab orang-orang Yahudi itu maghdub alaihim, kerana mereka ada ilmu tetapi mereka tidak beramal. Hari-hari kita berlindung kepada Allah, mohon perlindungan Allah hari-hari tidak kurang dari 17 kali. Ghairil maghdub alaihim, bukan jalan orang-orang yang engkau telah murka ke atas mereka. Itu orang-orang Yahudi. Kenapa Allah murka? Mereka ada ilmu tetapi la ya'mal bi'ilmihi, tidak diamalkan. Sementara dalam surah As-Saff ayat yang kedua dan ketiga, qauluhu ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang telah beriman, kenapa kamu mengatakan apa yang tidak kamu buat? Sungguh besarlah, kabura maqtan, sungguh apa? Sungguh besarlah kebencian, kemurkaan Allah kepada kamu. An taqulu ma la taf'alun, kamu mengatakan apa yang tidak kamu buat. Apabila ada ayat Al-Quran yang menyebutkan dalam ayat itu suatu amalan, lalu diikuti dengan ada kalimah maqtan, di situ ada kabura maqtan indallah, sungguh besarlah kebenciannya, kemarahan, kemurkaan pada sisi Allah. Apabila satu amalan diikuti dengan maqtan, maqtan maknanya marah, maknanya murka, maknanya kebencian. Nah, apabila ada ayat seperti itu, maka amalan tadi dilarang untuk dilakukan. Menunjukkan itu larangan. Apa dia? Cakap tak serupa bikin. Ada ilmu tapi tidak buat. Dibenci, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu tidak semestinya banyak.
Yang sedikit terus dipraktikkan. Itu lebih aula. Jadi tujuan kita membaca Al-Quran bukan hanya untuk lil ilmi, tetapi wal amal. Okay? Untuk diikuti arahan-arahannya. Kita selalu merujuk surah yang ke-6, 155. Itu dalil yang menunjukkan bahawa membaca Al-Quran mesti diikuti arahan-arahannya. Tidak hanya sekedar membacanya untuk lil ilmi, tapi mesti juga lil amal. Okey. Baca ayatnya. Di situ ada perintah fattabi'uhu wattaqu. Maka ikutilah ia. Ikutilah maknanya mengamalkan. Jadikanlah Al-Quran sebagai imam kamu dan kamu sebagai makmum. Okay. Yang namanya makmum mesti mengikuti gerak-gerik imam. Makmum tidak boleh melakukan sesuatu sebelum imam. Atau makmum tidak boleh melakukan sesuatu yang berbeza dengan imam. Jadi itu yang dimaksud fattabi'u. Riwayat dari Imam Al-Baihaqi rahmatullahi alaihi dalam tafsir Al-Quranul Azim disebut, barang siapa yang meletakkan Al-Quran di hadapannya, niscaya Al-Quran membawanya ke dalam syurga. Maknanya orang itu hidupnya Quranik. Seluruh gerak-gerik hidupnya mengikut rentak Al-Quran. Al-Quran akan membawa ke mana? Ila siratim mustaqim. Kepada kebenaran, kepada jalan yang benar, kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah menyatakan dalam surah Al-Maidah ayat 15, 16 dan pada ayat yang ke-16-nya, yahdi bihillahu manittaba'a ridwanahu subulas salam. Kan ada ayatnya itu. Surah 5 ayat 15 dan 16. Dalam surah tersebut ayat ke-15 hampir hujung, qad ja'akum apa? Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ayat 16, wa yukhrijuhum wa yahdihim. Tengok ayat itu. Okey, yahdi bihi ayat 16. Bihi merujuk kepada Al-Quran. Kitabun mubin itu. Yahdi bihi, Allah menunjukkan dengannya, ay dengan Al-Quran. Manittaba'a ridwana. Tengok kalimah manittaba'a. Siapa yang mengikuti keridhaannya, mengikuti arahannya di dalam Al-Quran. Kemana Allah akan menunjukkan mereka? Subulas salam. Ke jalan yang sejahtera, yang selamat. Itu dengan Al-Quran. Yang keduanya apa? Wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Mengeluarkan mereka min dhulmati syirki ila nurit tauhid. Min dhulmatil kufri ila nuril iman. Min dhulmatit taqlid ila nuril ittiba'. Min dhulmatil jahli ila nuril ilmi. Tengok dengan Al-Quran. Allah akan mengeluarkan mereka dari kegelapan syirik kepada cahaya tauhid. Dari kegelapan kekufuran kepada cahaya iman. Dari kegelapan taklid kepada nur ittiba', mengikuti. Dari kegelapan
jahli, kebodohan, menuju kepada nur al-ilm. Nurul ilm. Yang ketiganya apa? Wa yukhrijuhum minadh dhulumat, kemudian wa yahdihim ila siratim mustaqim. Ai ila siratillah. Siratillah itu menuju kepada syurga. Jadi tadi disebut barang siapa yang meletakkan Al-Quran di hadapannya dan dia mengikuti Al-Quran itu, imam jadi imam Quran itu, dia makmum, dia ikut kemanapun juga gerak imam itu, pasti Quran akan membawanya ke dalam syurga. Sebaliknya barang siapa yang meletakkan Al-Quran di belakang punggungnya, itu kata kiasan yang menunjukkan apa? Meninggalkan Al-Quran. Dia pula jadi imam, Quran jadi makmum pada dia. Ini sudah lawan tokeh, dah terbalik. Na'udzubillah, barang siapa yang meletakkan Al-Quran di belakang punggungnya, niscaya Al-Quran mengheretnya ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Al-i'rad 'anil Quran membawa kepada kecelakaan duniawiyan dan ukhrawiyan. Anda tentu selalu membaca surah 20 ayat 124. Kalau tak membaca pun sekurang-kurangnya sudah ada tandanya. Mesti dihafal ayat itu. Surah Taha 124. Wa man a'rada 'an dzikri. Kesan daripada i'rad, menyeleweng, mengingkari, meletakkan Al-Quran di belakang punggungnya, dia tinggalkan Al-Quran dalam kehidupannya, dia pasti akan mendapati keadaan hidupnya dalam keadaan dangka. Fa inna lahu ma'isyatan dangka. Itu di dunia. Kemudian ayat berikutnya, wa nahsyuruhum yaumal qiyamati a'ma. Kami akan kumpulkan dia pada hari kiamat dalam keadaan matanya buta. Lalu dia merayu dan berkata, qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Wahai Rabbku, kenapa engkau jadikan aku buta padahal dahulu masa aku hidup di dunia aku orang yang celik. Baik, boleh nampak, matanya sehat. Kemudian seorang intelektual pula, banyak ilmunya. Tetapi kemudian apa jawaban Allah? Ayat berikutnya apa? Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa. Allah merespon, menjawab perkataan orang itu. Firman Allah, demikianlah sikapmu dahulu masa di dunia. Kamu selalu apa? Melupakan apa? Arahan-arahanku, panduan hidupmu yang telah aku turunkan kepadamu. Kamu melupakannya. Fanasitah. Nasit bermakna meninggalkan. Bukan hanya nasita, melupakannya kamu tidak baca. Kamu baca tapi kamu tidak beramal dengannya, termasuk meninggalkan, termasuk melupakannya. Fakadzalikal yauma tunsa. So tit for tat lah. You dulu buat macam itu, sekarang you dapat macam inilah. Setimpal dengan sikap you masa di dunia. Hari ini pun aku lupakan kamu. Na'udzubillah. Kalau Allah sudah melupakan, maknanya apa? Allah murka, mendapat azab. Na'udzubillah min dzalik. Fakadzalikal yauma tunsa. Benda ini belum berlaku. Dia akan berlaku nanti pada hari kiamat. Namun Allah segera menjelaskan agar kita cepat sedar. Ikuti Al-Quranul Karim. Wattaqu la'allakum turhamun. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan mengikuti arahan-arahannya yang terdapat dalam Al-Quran. La'allakum turhamun. Kalau kita terjemahkan, mudah-mudahan kamu dapat rahmat. Tapi pada la'alla pada sisi Allah bermakna wajib. Pasti kamu akan mendapat rahmat. Apa arti rahmat Allah? Yani maghfirah, keampunan, ridwan, keridwanullah, keridhaan Allah, dan akan dimasukkan oleh Allah dengan rahmatnya ke dalam syurga. Rahmat dalam Al-Quran memberi makna syurga. Fa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun.
Ali Imran ayat 107 ke? Okey, sudah hafal kan? Nah, ini hafalkan. Mesti dihafalkan. Okey. Iyalah. Oh, begitu ya. Harus ada clue-nya ya. Rahmatillah bermakna jannatillah. Ja'alana Allah wa iyyakum minhum. Semoga Allah menjadikan saya dan anda sekalian termasuk salah seorang di antara mereka yang dirahmati oleh Allah. Syaratnya mesti ada, yaitu ittiba'ul Quran. Saya baca dalam buku ini apa yang dinukilkan oleh Dr. Khalid. Antara lain perkataan, saya akan melompat pada muka surat 99 itu, kata-kata Abdullah bin Mas'ud di atas sekali itu, dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhuma, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa membacakan kepada mereka, kepada para sahabat 10 ayat saja. Membacakan 10 ayat saja. Mereka tidak pindah kepada 10 ayat yang lain sebelum mempelajari isi kandungan ayat-ayat tersebut, memahaminya dan mengamalkannya. Ilmu dan amal. Maka kata Abdullah bin Mas'ud dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhuma, kami mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya sekaligus. Fata'allamna al-ilma wal-amala ma'an. Itu kata-kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. 10 saja. Ayat, jangan banyak-banyak. Saya pernah ceritakan kepada anda Persatuan Muhammadiyah di Indonesia. Mereka terinspirasi oleh suratul Ma'un. Mereka tidak, sehingga tok gurunya mengajar satu ayat itu 3 minggu, sebulan. Muridnya kata, kami sudah faham dah. Diulang dan diulang, kenapa tidak masuk pada ayat yang berikutnya? Lalu dia bertanya, sudahkah kamu melaksanakannya? Aku tidak akan ajarkan kamu ayat berikutnya sebelum kamu melaksanakan ayat itu. Itu asas yang telah mendorong saudara-saudara kita di Persatuan Muhammadiyah di Indonesia. Maka mereka memberi tumpuan kepada tidak hanya mempelajari Al-Quran lil ilmi faqat, tetapi terus diamalkan sekaligus. Walaupun hanya satu surah, surah Al-Ma'un. Mereka sekarang Masya Allah bertahan sudah 100 tahun. Dan punya tanah wakaf, masing-masing nak memberikan wakaf lillah seluas 90% keluasan negara Malaysia. Wakaf mereka 90% keluasan tanah negara Malaysia milik Jam'iyah atau persatuan itu. Dan masing-masing orang tiap kali pengajian ini, istilah mereka itu ada kaleng, ada kotak pusing. Tiap-tiap hari mereka mengaji mewajibkan menginfak fi sabilillah. Karena mereka mempelajari Al-Quran tidak hanya sekedar membaca dan memahami. Kata Dr. Yusuf Qaradawi dalam salah satu bukunya mengatakan, kita tidak kekurangan ilmu, kata beliau, tapi yang qusunal amal. Yang qusunal amal, kita kekurangan praktikal amalan. Baik, sementara para sahabat 10 ayat dia terus praktikkan. Baik, sementara Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mengatakan, wahai pembawa Al-Quran, ketahuilah bahawa ahli ilmu adalah orang yang mengamalkan apa yang telah dia ketahui, dan amalannya sesuai dengan ilmunya. Tengok, ilmu itu mesti diamalkan dan amalan mesti sesuai dengan ilmu. Okay. So antara ilmu dan amal, tidak hanya sekedar mempelajarinya. Sebelum datang nanti suatu masa di tengah-tengah umat ini, terutamanya ada mereka yang memiliki ilmu, namun ilmu itu tidak
tidak melebihi halqum mereka, tenggorokan mereka atau kerongkong mereka. Okey, maknanya ilmunya hanya sekadar di mulut saja, tidak nampak dipraktikkan. Na'udzubillah. Amalan mereka bertentangan dengan ilmu mereka. Na'udzubillah. Dan Allah tadi amat sangat murka pada surah 61 ayat 2 dan 3. Na'udzubillah min dzalik. Hasan Al-Basri berkata, pada yang kedua muka surah 98, manusia diperintahkan mengamalkan Al-Quran, tadi surah 6 155, maka jadikanlah bacaannya itu sebagai pengamalan. Membaca Al-Quran itu jadikan sebagai amalan. Amalan itu maknanya ini dipraktikkan hari-hari. Okay. Termasuk perintah Al-Quran untuk diamalkan ialah membacanya secara konsisten. Membacanya secara konsisten, istiqamah. Apalagi dia mengamalkan isi kandungannya. Al-Hasan bin Ali rahimahullah berkata, bacalah Al-Quran sehingga dapat mencegahmu dari melakukan dosa. Ini dalam Al-Quran isi kandungannya ialah ada an-nawahi, larangan-larangan. So, apa yang ada larangan dalam Al-Quran? Hendaknya bila kamu membaca Al-Quran itu, Al-Quran akan mencegah kamu dari berbuat maksiat. Nah, to that extent ya kita membaca Al-Quran sehingga Al-Quran itu akan mencegah kamu dari melakukan dosa. Al-Quran menjelaskan ada perkara-perkara baik berupa niat ataupun ucapan dan perbuatan yang membawa kepada pahala, dan sebaliknya ada yang membawa kepada dosa. Maka orang yang membaca Al-Quran, mempelajarinya, dia akan mengikuti arahan Al-Quran. Kalau itu dosa, dia tak akan buat. Okay. Baca Al-Quran sehingga mencegah kamu dari melakukan dosa. Antara lain umpamanya yang jelaslah. Okay. Tidak patut bagi seorang lelaki yang beriman, begitu juga mukminah, perempuan yang beriman, apabila Allah telah menetapkan suatu ketetapan dalam Al-Quran atau Rasulnya misalnya dalam hadisnya, tak patut bagi mereka akan ada pilihan yang lain. Itu perintah itu sebenarnya. Lalu diikuti dengan warning. Barang siapa yang menderhakai Allah dan Rasulnya, maka sungguh ia telah sesat dalam kesesatan yang nyata. Nah, orang mukmin, lelaki atau perempuan, dia tidak akan melakukan maksiat. Dalam konteks tadi, tidak akan mengikuti pilihannya sendiri setelah perkara itu ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Dia akan ikut saja. Nah, membaca ayat itu hendaknya mencegah kamu dari melakukan maksiat. Terlalu banyak di dalam ayat-ayat Al-Quranul Karim an-nawahi, larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Dalam contoh banyak sekali dalam Al-Quran. Umpamanya lah di antara larangan-larangan yang saya ingat dalam surah 17 umpamanya. Sekedar kita roughly saja kita baca ni mulai ayat 23. So di sini ada beberapa tegahan. Bagaimana kita sudah membaca ayat ini, barangkali ada yang sudah hafal. Masalahnya sekarang macam mana kita nak mengikutinya? Okay. Mulai ayat yang ke-23. Antara larangannya, tengok ayat yang ke-26. Saya bagi perkataan yang atau ayat Al-Quran yang secara langsung menggunakan fi'lun nahyi, kata kerja larangan. Seperti hujung ayat 26. Wala tubadzir tabdzira. Ini larangan. Larangan apa? Dari apa? Dari membazir. Nah, coba perhatikan. Okey. Kita ada kaki berapa pasang? Kaki kita? 1 pasang. Betul ke? Betul. Kasut? Tengok. Berapa pasang? Okey. Coba balik ke rumah nanti. Kapet ada berapa? Kapet di mana-mana ada berapa?
Kadang-kadang tidak diperlukan pun. Itu sofa yang masih dibungkus. Nampak di rumah itu sofa di sana sini. Wala tubadzir tabdzira. Okay. Pembaziran itu antara lain maknanya ialah membeli sesuatu yang sebenarnya dia tidak memerlukan. Itu pembaziran. Okay. Na'udzubillah min dzalik. Atau termasuk membazir ialah menggunakan harta pada jalan maksiat. Termasuk membazir. Jadi dari sudut kuantiti dan juga kualitinya. Kita sudah baca ayat ini. Selama ini Safwan diajar oleh orang tuanya, membazir itu hanya makan aja. Jangan membazir ini, tak boleh tinggalkan makanan aja. Tapi waktu umat Islam termasuk umat yang paling banyak membazirkan masa. Pembaziran masa ini sungguh sangat lafi khusrin kama qala ta'ala. Membazirkan masa luar biasa. Okay. Untuk membaca kadang-kadang sesuatu yang lagha. Majalah-majalah yang khali'ah, yang telanjang gambarnya. Dunia artis, dunia film, dunia fashion. Sanggup berjam-jam membazirkan masa. Tengok wayang 2012. Kononnya kiamat akan berlaku tahun itu. Rusaklah akidah anda kalau anda percaya. Membazir sanggup itu 2 jam 3 jam queue nak beli tiketnya pun. Pembaziran. Pembaziran yang paling dahsyat ialah membazirkan masa. Usia itu. Padahal seseorang itu berjaya atau celaka sangat bergantung kepada macam mana dia nak memanage masa. Dan suratul Asr itu mengajarkan kepada kita tentang time management. Pembaziran bukan hanya sekedar makanan. Bahkan ada pembaziran intelektual barangkali. Bukankah ramai sarjana tapi menganggur? Membazirlah itu ilmunya. Sudah belajar dia, tiba-tiba dia menganggur. Macam mana ni? Na'udzubillah min dzalik. Terlalu banyak. Wala tubadzir tabdzira. Dan itu amalan syaitan lah pada ayat 27. Tengok ayat yang ke-29. Ini larangan lagi. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika. Ini larangan supaya jangan kedekut. Jangan kedekut. Orang yang kedekut, dia bukan seorang mukmin yang baik. Karena Allah melarang jangan kamu kedekut. Ketika kamu memiliki sesuatu dan ada orang lain memerlukan. Antara orang yang termasuk yang mendustakan agama ialah alladzi yukadzibu bid-din itu. Siapa dia? Okey, alladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Itu termasuk orang yang kedekut. Pada diri sendiri pun kedekut. Apa dia? Suruh beli buku. Ya Allah, lihat dia nak beli buku. Berfikir 2-3 kali. Suruh beli buku. Kedekut. Ya Rabb Karim. Tapi kalau untuk beli yang lain, TV yang 18 inch dan diganti dengan 29 inch. Sanggup. Segala macam. Berfikir kalau untuk ilmu. Kedekut. Padahal itu untuk ilmu. Contohnya lah itu. Kemudian wala tabsutha kullal basti. Jangan pula kamu terlalu menghulurkannya. Jangan kedekut, jangan pula terlalu pemurah sehingga anda mungkin habis. Nah, tidak pula harus begitu. Karena kamu juga perlu untuk betul. Jangan macam lilin, tapi jadilah macam lampu apa? Lampu pelita tu. Kalau jadi lilin dia habis, dia menerangi orang dia habis, tapi jadi pelita. Itu. Kemudian tengok ayat yang ke-31, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Ini larangan. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takut kemiskinan. Ramai sangat anak, macam mana nak makan? Siapa yang memberikan rezeki adalah Allah.
Kemudian ayat 32, wala taqrabuz zina. Jangan mendekati. Pergaulan bebas, kenapa dilarang? Karena dia pintu menuju kepada berlakunya perbuatan zina. Okey. Tengok ayat 33, wala taqtulu. Saya bagi semua ayat-ayat ini fi'lun nahi. Jangan kamu membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah untuk membunuhnya kecuali dengan hakul Islam. Hari ini media massa kita kadang-kadang memberitakan seorang nenek dibunuh oleh cucunya umpama. Banyak kan pada dengar? Seorang yang meragut orang lain sehingga membunuhnya. Merompak membunuhnya. Ya Rabbi ya Karim. Tiada berlaku peperangan di negara kita, tetapi hari-hari ada saja pembunuhan, jenayah. Almost every day ada saja kita baca itu yang dilaporkan. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian ayat 34, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Ini larangan. Jangan sekali-kali memakan harta anak yatim. Anak kecil yang belum akil baligh, yang lemah physically and mentally, ayahnya meninggal dunia, meninggalkan harta. Jadi yatim itu bukan semua anak yatim itu miskin. Anak yatim boleh jadi menteri kadang-kadang. Okey? Tak tahu saya. Jadi tidak semestinya anak yatim itu miskin. Nah, masyarakat kita kalau disebut yatim, miskin. Yatim dalam bahasa Arab maknanya dhaif, lemah. Apa yang lemah? Mental mereka, fizikalnya. Orang tuanya meninggalkan harta. Dia belum mampu untuk memanage, mengurus harta itu. Itu yatim. Nah, mesti kaya dia mungkin orang tuanya kan. Dia ada harta warisan. Tapi masyarakat kita kalau yatim selalunya miskin. Padahal tidak. Nah, yang mereka yang diberi amanah untuk menjaga harta anak yatim, hati-hati. Oleh itu apabila ada seorang meninggal dunia, kalau anak-anaknya kecil, di masyarakat saya kadang-kadang dia akan buat acara ya, malam pertama, malam ketiga, menyediakan makanan untuk orang yang datang. Jangan-jangan itu dari harta anak yatim. Maka di kalangan para ulama mengatakan haram makan di rumah orang yang kematian. Apalagi kalau yang mati itu meninggalkan anak-anak yang kecil. Maka Nabi malah justru sebaliknya menyuruh buatkan makanan untuk orang yang ditimpa musibah itu. Nah, di masyarakat saya malah justru makan di tempat itu dan dianggap pesta. Nah, tengok, waspadalah dan hati-hati. Ini larangan. Sementara ada perintah wa'aufu bil ahdi, ayat 34 itu perintah. Ayat 35 wa'auful kaila idza kiltum bil qistasil mustaqim. Perintah untuk ketika berniaga supaya jujur ketika menimbang dan menyukat. Nah, ini harus dipraktikkan. Jangan hanya baca ayat ini tapi ketika menjual sesuatu dia mengurangi hak orang lain. Timbangan umpamanya ya, atau ketika menyukat. Waspada nanti. Kemudian ayat 36. Ini larangan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Larangan dari Allah. Jangan kamu mengatakan, mengikuti, melakukan sesuatu yang kamu tak ada ilmu. Kalau tak ada ilmu, dia katakan, saya tidak tahu. La adri. Seperti Imam Malik ditanya 40 pertanyaan. Dia menjawab hanya 4 pertanyaan, ada lain riwayat 9 pertanyaan. Yang lain mengatakan, la adri. Saya belum tahu. Saya belum tahu. Orang tadi pun ada orang tanya kepada saya tentang mana huru hara ni? Mana huru hara? Saya tanya bagaimana keputusan mahkamah itu. Saya kata I don't know. Takkan you don't know? La adri saya kata. Please don't force me to give a comment which I don't know. Sebab saya ingat ayat ini. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Saya tidak tahu. Saya tidak akan mengatakan saya rasa, saya kira. Saya tak ada ilmu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Because why? Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kemudian ayat 37, wala tamshi fil ardi maraha. Jangan berjalan di muka bumi dengan sombong.
Ya coba kita praktikan sekarang. Ayo praktikan ayat ini. Jangan sekedar dibaca. Sikap sombong dan bongkak nampak ketika dia berjalan. Mungkin mau sekarang kalau tak berjalan bawa kendaraan pun mungkin dia potong sana potong sini, laju sentiasa tekan horn sebaliknya. Na'udzubillah min dzalik. Wala tamshi fil ardi maraha. Disebut oleh Allah setelah disebut tadi larangan dan perintah ayat 38 ni, ayat larangan-larangannya, kullu dzalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Semuanya itu yang disebut ayat 22 hinggalah tadi ayat 37, kejahatannya dibenci oleh sisi Rabbmu. Makruh maknanya dibenci. Makruh itu dibenci, bukan makruh aja. Dia buat. Makruh itu sesuatu yang dibenci oleh Allah. Bila Allah membenci, berarti perkara itu larangan. Jangan melakukan apa yang dibenci oleh Allah. Ini kadang-kadang ada orang dia lebih taat kepada manusia daripada kepada Allah. Okey? Ini kadang-kadang lah orang mengatakan, kalau you sayang I tak suka benda itu, you jangan buat. Dia kata sami'tu wa ata'tu. Kepada manusia. Dia kata I hear and I obey you. Pada ketika itu. Tapi ketika kepada Allah, dia malah justru berani melanggarnya. Apa yang ditegang oleh Nabi pun dia sanggup melanggarnya. Tapi pada manusia dia taat. Na'udzubillah min dzalik. Kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Dan kemudian itulah wahyu ayat 39. Dzalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Dan yang terakhir ditutup lagi, awal tu perintahnya untuk mentauhidkan Allah. Pada ayat 23, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, dan diakhiri juga dengan akidah. Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Na'udzubillah min dzalik. Coba ini, Anda write down nanti di rumah mulai ayat 23 tu. Anda nanti tulis di situ. Ada perintah umpamanya, ada tak perintah? Apa perintahnya? Lalu larangannya apa? Cukup berapa ayat itu lalu praktikkan. Itu namanya ilmu dan amal sekali. Bukan sekedar dihafal. Itu yang diinginkan ketika kita mempelajari Al-Quranul Karim. Selanjutnya Hasan Al-Basri mengatakan rahimahullah, manusia yang paling berhak atas Al-Quran adalah orang yang mengikutinya walaupun belum membacanya. Allahu Akbar. Mengikuti di sini lebih dipentingkan daripada membaca. Maksudnya barangkali wallahu a'lam tidak semestinya harus hafal Al-Quran baru mempraktikkan. Apa yang kamu tahu, kamu hafalkan, ya itulah yang kamu praktikkan. Seperti penggembala kambing di zaman Umar itu kan. Dia seorang yang ummi, tapi Al-Quran sudah ada di minda dia, sudah ada di jiwa dia, sehingga dia takut khasyah kepada Allah. Dan khasyah kepada Allah melahirkan satu sikap dia tidak menjual kambing itu walaupun diberi tawaran harga yang begitu mahal. Karena dia kata, walau Tuhan saya tidak tahu bagaimana dengan Rabbi, bagaimana dengan Allah. Karena orang yang Quranik ya orang yang pada dirinya ada khasyah. Surah Yasin yang Anda selalu baca dah 30 tahun yang lalu, yaitu apa? Innama tunziru manittaba'a dzikra wa khasyar rahman. Berapa tahun membaca ayat itu tetapi tidak dipraktikkan. Karena yang membacanya mungkin setelah membaca besok dia akan rasywah. Dia akan menipu orang. Dia akan tengok tak ada orang lah, lain clear dia kata. Padahal baca ayat itu dia hafal itu. Wa khasyar rahman, wa khasyar rahmana bil ghaib. Tapi apa praktikalnya? Saya dipahamkan lah ya oleh seorang yang beragama Kristen minggu yang lalu jumpa dengan saya. Dia nak mendaftarkan ada satu syarikat daripada Amerika adalah fuel, jenis fuel. Semua dia mendapatkan license, dia kata, brother, all of them they ask me. Semuanya kalau ada fulus mudah diurus. Dan lalu saya dalam nada berseloroh,
Mereka itu siapa, brother? Are they Muslim ke atau non-Muslim? Dia pun senyum. Ya, hampir kebanyakannya orang Melayu. Malu kita dengarnya. Malu kita dengarnya. Tapi inilah realitinya. Wa khasyar rahman itu di mana? Bacalah Yasin, tetapi ambil ilmunya dan kemudian amalkan. Wa khasyar rahman bil ghaib. Dan orang yang khasyah kepada Allah yang Maha Pemurah yang tidak nampak. Kan lucu ini. Baca Yasin tetapi hari-hari melakukan pelanggaran. Kadang-kadang dulu difahamkan dalam akhbar, mungkin salah akhbar, salah melaporkan. Dibagi buku-buku Yasin itu kan, di dalamnya ada 50 ringgit ke 10 ringgit ke. Sambil membaca itu sudah ada di dalam. Na'udzubillah min dzalik. Apa ini man? Sebuah mokri. Na'udzubillah min dzalik. Jadi kita mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita untuk tidak hanya sekedar membaca, mengikutinya sekaligus. Dari Abu Abdurrahman As-Sunnah As-Sulami rahimahullah, daripada Uthman Ibn Mas'ud yang sudah saya tadi baca ya. Kemudian berikutnya Al-Ajuri rahmatullahi alaih mengatakan, hendaklah seorang membuka lembaran-lembaran Al-Quran agar jiwa dan tujuannya terasah untuk bilakah saya akan bertakwa kepada Allah. Apabila kita terbaca ya ayyuhalladzina amanu taqullah, bertanya pada diri sendiri, bilakah saya akan bertakwa kepada Allah? Sudahkah saya mencapai ketakwaan? Bilakah saya akan khusyuk bila kita baca surah 23 umpamanya kan? Ayat yang kedua, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Berhenti dulu di situ. Apakah saya sudah mencapai khusyuk? Kalau belum, bilakah? Bagaimana caranya? Harus bertanya. Baik, bilakah saya akan termasuk orang yang sabar apabila Allah berfirman umpamanya ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru, hafal pun ayatnya. Nah, bila saya akan sabar? Okay? Lebih 5 minit saya di kelas sudah gelisah. Apalah Safwan ini lama sangat, tak sabar. Padahal ayat itu sudah dibaca. Isbiru. Ya Rabbi ya Karim. Itu pertanyaannya, masing-masing kita bertanya pada dia sendiri. Bilakah saya mesti menjadi orang yang zuhud terhadap dunia? Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zuhud fi dunya. Bagaimana maknanya dunia itu tidak mempengaruhi dirinya. Bukan zuhud itu malas. Tetap dia rajin mencari harta, tetapi dia yang mengawal harta itu. Bukan kebalikannya. Ya, orang yang zuhud ada harta, dia tidak akan tamak. Justru dia gunakan harta itu bagi mencari keridhaan Allah sebagai modal pelaburan baginya di akhirat nanti. Okey, kalau orang yang zuhud, bilakah saya akan zuhud? Maknanya ada perasaan, ada sifat qanaah, memadai apa yang ada. Ya, cukuplah di situ. Itu kalimat zuhud. Kemudian, bilakah saya akan mampu mengekang atau mengawal hawa nafsu saya? Jadi masing-masing orang perlu bertanya ketika membaca Al-Quran. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Dalam surah 45 ayat 23. Bila terbaca ayat itu, bertanya, bila saya boleh atau dapat mengawal hawa nafsu saya? Macam-macam nafsu ni keinginan kan? Sebab kata Nabi SAW dalam hadis dan terdapat dalam kitab Riyadhus Shalihin, ada 2 perkara yang tidak pernah penat, tak rasa tua, tak pernah give up. Satu angan-angan, kedua hawa nafsu yang diperturutkan. Angan-angan ini berangan aja. Dia tak pernah berhenti. Menginginkan itu, inginkan ini. Tapi kedua hawa nafsu. Al-hawa yang muttama', hawa nafsu yang diikuti. Dia tidak akan pernah kenyang. Na'udzubillah min dzalik. So kita perlu di sini bila membaca umpamanya ayat tadi, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Nah, tanya diri sendiri, bilakah saya mampu mengawal hawa nafsu ini? Itu praktiknya.
Al-Hasan Al-Basri mengatakan sungguhnya Al-Quran ini telah dibaca oleh para hamba sahaja dan anak-anak yang tidak memiliki ilmu tentang takwilnya. Padahal sebenarnya, ini penting kalimat ini. Tadabbur ayat-ayat Al-Quran itu hanya dengan mengikutinya. Itu kalimat itu sangat penting. Tadabbur ayat-ayat Al-Quran itu hanya dengan mengikutinya. Mengikuti ayat yang sudah ditadabburi. Mengamalkan. Lalu beliau berkata lagi, Hasan Al-Basri ini, seorang tokoh tabi'in. Tadabbur Al-Quran itu bukan dengan menghafal huruf-hurufnya sahaja. Namun, di sebalik itu mengabaikan batasan-batasan. Minta maaf ya, kadang-kadang ada para al-hafidh, hafal Al-Quran. Tetapi barangkali akhlaknya tidak Quranik. Barangkali. Okay. Ada orang yang mungkin pernah jadi imam al-hafidh, tapi ketika dia mengamuk, dia tidak mampu mengawal hawa nafsu. Misalnya lah. Hingga salah seorang dia mengatakan, saya telah membaca Al-Quran seluruhnya dan saya tidak pernah meninggalkan satu huruf pun. Ya seperti kita lah. Berapa kali sudah membaca Al-Quran seluruhnya ni? Dah lupa kan? Tak ada yang miss satu pun. Sekadar baca saja. Namun demi Allah, pada hakikatnya ia telah meninggalkan seluruh huruf-hurufnya. Kerana dia hanya sekadar membaca. Kerana ia tidak mewujudkan Al-Quran dalam akhlak dan amalan seharian dia. Itu daily activity masa Quranik. Baik. Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya tentang firman Allah surah Al-Qalam ayat yang keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Bagaimana akhlak Rasulullah? Maka Aisyah menjawab, akhlak baginda SAW adalah Al-Quran. Jika baginda marah, maka marahnya itu Quranik dengan sebab Al-Quran. Dan kalau dia ridha pun dengan sebab Al-Quran. Tengok, marah dan sukanya pun Quranik. Rasulullah memarahi orang yang tidak mengikuti arahan Al-Quranul Karim. Tidak ada sesuatu yang menjadikan Rasulullah begitu marah sekali, melainkan apabila orang melanggar batasan-batasan Allah. Dia tidak ada kompromis dalam hal itu. Okay. Nah, demikian para sahabat yang ditarbiyah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal-hal kesyirikan, kekufuran, maksiat, bagi mereka tidak ada kompromis. Asyidda' 'alal kuffar dalam surah 48 ayat 29 itu. Itu karakter para sahabat yang ditarbiyah oleh Nabi, ditasfiyah dan ditarbiyah oleh Nabi. Asyidda'u 'alal kuffar. Tidak ada toleransi dalam hal pelanggaran. Jadi kalau marah pun, marahnya karena sebab ajaran Al-Quran. Bukan marah untuk kepentingan individu, secara personal umpamanya, tidak. Karena Quranik. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda' 'alal kuffar. Apa arti asyidda'? Bersikap tegas dan keras terhadap kekufuran. Artinya tidak ada toleransi pada maksiat. Masyarakat kita Nusantara umumnya, falsafah kita itu selalu tak apa. Tak apalah, tak apalah. Ini kelemahan yang ada pada kita. Kita harusnya tidak ada toleransi dalam hal-hal pelanggaran atau maksiat. Baik. Kalau ridha pun karena sebab Al-Quran. Suka pada seseorang bukan kerana dia itu satu darah keturunan dengannya, sekampung, sedaerah, datang dulu sama-sama dalam satu tongkang. Bukan kerana itu. Bukan. Tapi kerana dia Quranik. Suka kerana Quran, benci pun tak suka kerana Al-Quran. Nah, kita belum sampai ke peringkat ini. Ayo kita asah dan asuh jiwa kita. Supaya tak suka pada orang itu, apakah dia personal sifatnya? Atau kerana kepentingan duniawiyah? Atau kerana Quranik? Nah, itu benar-benar kalau kita nak mempelajari Al-Quran, mentadabburi Al-Quran, diamalkan itu.
Kalau benci kepada seorang seperti itu, kalau ridha pun seperti itu. Berdasarkan Al-Quranul Karim. Dan para sahabat adalah contoh unggul bagi kita dalam hal ar-ridha wal bughdhu mesti lillah. Kita sudah baca dalam kitab Al-Wala itu. Al-hubbu wal bughdhu mesti lillah. Suka atau benci kena arahan Allah dalam Al-Quran ataupun kena larangannya. Kadang-kadang terus terang saja kita sekarang ini benci dan suka kita ikut personal punya interest. Coba kita ganti dengan Quranik. Supaya hubbun dan bughdunnya itu jadi ibadah. Bukan hanya sekedar naluri ya. Hubbunnya lillah, bughdunnya pun lillah. Baik. Kemudian ya, ada seorang lelaki datang membawa anaknya kepada Abu Darda. Dia berkata, anakku ini telah menghafal Al-Quran. Dijawab oleh Abu Darda radhiyallahu anhu. Ya Allah, ampunilah ia. Sesungguhnya orang yang menghafal Al-Quran adalah orang yang mendengarnya dan melaksanakannya. Tengok. Orang yang hafal Al-Quran itu bukan yang hafal dari surah Al-Fatihah sehingga surah An-Nas. Tetapi orang yang mendengar dan menghafalkannya. Dan mengamalkannya. Mengerjakannya. Nah kita ni tidak hanya membacakan Al-Quran pada orang lain. Sekali-sekala kita minta orang lain membacakan untuk kita. Kadang-kadang kalau orang yang baca akan terkesan pada diri kita. Sebagai satu contoh lah. Saya selalu katakan. Nabi bersama para sahabat. Lalu kata Rasulullah. Ya Abdullah. Iqra'il Quran alayya. Bacalah Al-Quran ke atasku. Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ya Rasulullah. Aqra'u alaik. Wa huwa yanzilu alaik. Adakah saya akan membacakan kepada anda padahal Al-Quran itu diwahyukan kepada anda ya Rasulullah? Dia kata, saya suka, saya ingin mendengar dari orang lain. Uridu an asma' min ghairi. Maka iqra, dibacalah surah An-Nisa. Baca surah yang keempat oleh Abdullah bin Mas'ud. Apabila sampailah kepada ayat nombor yang keberapa? 30 tak 41. Okey. So bila sampai pada ayat 41, Nabi SAW kata apa? Nabi kata berhentilah. Enough. Lalu baginda memalingkan wajahnya yang mulia. Kata Abdullah Mas'ud dan para sahabat, kami nampak baginda menangis. Menangis dalam ketakutan. Ditanya, ya Rasulullah, kenapa baginda yang ini menangis? Wahai para sahabatku, wahai umatku, salah satu keadaan nanti pada Yaumul Hisab, aku akan diminta oleh Allah untuk menyaksikan amalan-amalan kamu. Allah akan menayangkan seluruh amalan kamu mula aqil baligh sehingga datang ajal. Lalu aku akan menyaksikan amalan-amalan kamu dan Allah meminta kepada aku untuk memberi komen. Dia akan bertanya, ya Muhammad, apakah amalan si fulan ini selari dengan apa yang kamu bawa? Jika aku endorse ya, maka selamat kamu. Dan aku tidak mungkin bercakap bohong di depan Allah. Tidak mungkin dia mengkelentong ya depan Allah. Kalau aku katakan tidak ya Rabb, ma'allamtuhu, saya tidak mengajarnya, celakalah kamu. Oleh itu wahai umatku, pastikan seluruh amalan kamu mengikuti apa yang aku bawa. Seluruh aktiviti-aktiviti kamu mengikuti apa yang aku bawa kepada kamu. Tengok. Termasuk orang yang dihalau. Termasuk orang yang akan dihalau dari Al-Kautsar. Ketika umat berkumpul hendak minum satu gelas air dari Al-Kautsar, ada di antara umat Rasulullah SAW yang akan dihalau. Lalu ditanya oleh Rasulullah memberikan komen, ummati, ummati, ummati.
Kenapa kamu halau mereka sedangkan mereka umat aku, sedangkan mereka umat aku, sedangkan mereka umat aku? Fanada munadin, lalu datanglah suara menyeru, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Kami halau mereka daripada telaga Al-Kautsar itu kerana mereka yang Muhammad telah melakukan sesuatu yang tidak kamu ajarkan kepada mereka. Sesungguhnya kamu tidak mengetahui apa yang ahdathu, yang mereka ada-adakan perkara yang baru dalam agama ini. Antara orang yang akan dihalau dari telaga Al-Kautsar ialah para pelaku dan pembuat bid'ah. Ada bukunya itu. Mungkin di antara anda yang ada yang sudah beli dulu dari saya. Warna hijau bukunya itu. Judulnya orang-orang yang dihalau daripada Al-Kautsar, dari telaga Al-Kautsar. Seluruh hadisnya dikumpulkan. So, pembuat dan pelaku bid'ah, orang-orang yang akan dihalau daripada telaga Al-Kautsar. Jadi kita diperintah untuk mengikuti. Maka pastikan seluruh amalan kamu mengikuti apa yang aku bawa. Ayatnya begitu umum dalam surah 59 ayat 7 yang sudah ada warna-warninya di situ. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Okay. Cari warna-warni. Okay. Okay. Ayat-ayat macam ini harus sudah ada di minda anda, ya. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Coba kita aplikasikan. Apa saja yang Rasul sallallahu alaihi wasallam ajarkan, berikan, datangkan untuk kamu, ambil semuanya. Tanpa membeza-bezakan antara yang wajib dari yang sunnah umpamanya. Dan jangan sekali-kali meremehkan apa yang dibawa oleh Rasul, walau sekecil manapun juga. Karena Allah merintahkan di situ untuk mengikutinya. Allah menggunakan kalimat ma, kata ganti, untuk merujuk pada secara umum apa sahaja yang Rasulullah SAW bawakan kepada kamu, ambil. Dan apa yang Rasulullah larang kamu daripadanya, tinggalkan. Ada, jangan sampai lucu ya, masuk tandas dan keluar tandas ikut ajaran Nabi. Tapi ketika berniaga, ketika beribadah, ketika bermuamalah, ikut aku sendiri macam mana ini? Kan lucu itu. Demikian juga larangan. Larangan apa yang Rasulullah larang kamu daripadanya, tinggalkan. Ini kadang-kadang dia pilih-pilih. Yang ditinggalkan, okay, ada juga yang dibuat. Oh, banyak sekali lah bercelalu orang dalam memahami Al-Quran. Ya. Jadi sekali lagi tadi, Al-Quran, orang yang menghafal Quran ialah mendengar dan melaksanakannya. Al-Quran mesti didengar. Kadang-kadang memberi kesan. Tentu saja yang dimaksud mendengar bukan hanya dengan telinga. Maka itu Al-Quran menyebutkan istima'. Bukan sekadar isma'u. Isma'u itu dengarlah. Tapi istima' mendengar dengan tujuan untuk apa? Memahami. Maka dalam surah 7 ayat 204 kan, Bismillahirrahmanirrahim, fa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Di situ ya. Dan kemudian masalah kedua ya, setelah kita baca tadi tentang masalah yang pertama, yaitu mentadabburi Al-Quran ialah untuk mengamalkan. Ya. Dari Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu, dia berkata, wahai para pembaca Al-Quran, berjalan luruslah kamu mengikut petunjuk Al-Quran. Karena Al-Quran akan menunjukkan kamu ke mana.
ila siratim mustaqim. Ini pesanan dari Hudzaifah. Wahai ahli Quran, pembaca Al-Quran, berjalan luruslah kamu. Sebab Al-Quran membawa kamu ke jalan yang benar, jalan yang lurus. Kamu sudah hafalkan? Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Al-Quran itu akan menunjukkan kamu ke jalan yang benar. Lalu apa di sini? Sungguh sangat jauh kamu telah mendahuluinya. Mana kamu tidak hanya sekadar membaca tapi tidak dipraktikkan. Apabila kamu mengambil jalan ke kanan dan ke kiri menyimpang dari petunjuk Al-Quran, maka sungguh kalian telah tersesat sangat jauh. Mana-mana individu atau masyarakat yang tidak mengikut panduan Al-Quran, maka masyarakat itu masyarakat lafi dhalalim mubin. Ali Imran 164 ya. Astaghfirullahaladzim. Ali Imran 164. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Yang pertama, yatlu 'alaihim ayatihi. Yang kedua, wa yuzakkihim. Yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Yu'allim, mengajarkan. Al-kitab, Al-Quran, wal hikmah, ay sunnah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Mana-mana masyarakat yang tidak mengikuti arahan Al-Quran dan Sunnah, maka masyarakat itu dalam kesesatan yang nyata. Na'udzubillah. Umat Islam keseluruhannya umumnya, melainkan mereka yang dirahmati oleh Allah, lafi dhalalim mubin. Maka itu tidak ada jalan keluar. Hatta tarji'u ila dinikum kama qala Rasulullah. Melainkan kamu kembali kepada agama kamu. Ikutilah arahan Al-Quran yang akan menunjukkan kamu ila siratim mustaqim. Sungguh sudah tersesat jauh ya kalau menyimpang dari Al-Quran. Kemudian masalah yang kedua, pengertian mempraktikkan tujuan ini dan caranya bagaimana. Maka surah 101. Yaitu membaca Al-Quran dengan niat yang pertama mengamalkannya. Kedua dengan niat mencari ilmu dan ketiganya diamalkan. Tengok ya. Niatnya di sini membaca Al-Quran itu mencari ilmu dan amal. Nah, ketika Anda mempelajari Al-Quran di pagi hari ini atau bila-bila masa Anda membaca Al-Quran, tujuannya untuk itu. Bagaimana caranya? Hendaklah Anda berhenti pada setiap ayat Al-Quran untuk diperhatikan apa isi kandungannya. Teliti isi kandungannya. Teliti kandungannya. Adakah ia dalam Al-Quran itu ada perintah? Kalau perintahnya, apa perintah itu? Nah, masa membaca Al-Quran itu kalau boleh ada buku sekali, ada note. Kita ambil note. Okey, surah ini ayat sekian. Okey, ada perintah dari Allah. Apa perintahnya? Kita catat. Atau mungkin ada tak larangan di situ. Kita tulis apa larangannya. Nah, Al-Quran ada al-awamir wan nawahi. Atau keutamaan yang hendaknya ia berhias dengannya. Ada tadi satu akhlak. Yang disebut al-fadail. Okey, seperti tadi di dalam surah 17 yang kita baca dan banyak lagi. Apa dia akhlak Al-Quran yang kita sebagai mukmin mesti menghiasi diri kita dengan akhlak Al-Quran. Baik itu ayat yang mengandungi sifat-sifat yang mahmudah, kita praktikkan. Ayat yang menjelaskan sifat-sifat madhmumah, kita tinggalkan. Jika dalam Al-Quran umpamanya ada isi kandungan tentang bahaya, Al-Quran menjelaskan
bahawa amalan ini akan membawa kepada madarat atau bahaya, tinggalkan. Demikianlah Al-Quran adalah petunjuk ilmiah untuk memfungsikan jiwa dan menjaganya. Jadi berinteraksi ya, membaca Al-Quran itu berinteraksi. Bahkan tadi cukup 10 ayat. Atau mungkin less than 10 ayat. Tapi yang penting kita memahami apa yang kita baca itu. Kemudian, hendaklah Al-Quran selalu dekat dengan setiap muslim agar jiwanya terdidik dan terarahkan dengan ayat-ayat Al-Quran. Dekatkan di sini maknanya dari sudut kejiwaan ya. Bukan Al-Quran itu didekatkan dengan badan kita. Bukan. Hendaklah anda membaca Al-Quran dengan niat dan tujuan untuk mencari solution, permasalahan atau memperbaiki kesalahan. Tengok. Sama ada untuk mencari solution dari masalah yang sedang dihadapi ataupun islahun nafs, memperbaiki. Maka kita mungkin sudah beramal, tapi apakah amalan kita sudah Quranik? Ya kan? Jadi mengamalkan Al-Quran dan mengqurankan amalan kita. Itu bahasa Safwan ya. So kita hendaknya kita mengamalkan isi kandungan Al-Quran pada waktu yang sama mengqurankan amalan-amalan kita. Karena kita sudah lama beramal, tapi belum tentu amalan kita itu berasaskan ilmu Al-Quran. Para sahabat dahulu, most of them lah, dahulu mereka musyrikun. Bila masuk dalam Islam, mereka meninggalkan semua legacy sebelum Islam dan mengosongkan minda mereka. Maka minda mereka ketika kosong daripada pengaruh yang lama digantikan dengan Ruhul Quran. Minda mereka seluruhnya Quranik. Kalau kita mampu tu seperti itu. Kosongkan dahulu sekurang-kurangnya ketika kita mempelajari, mentadabburi Al-Quran. Kosongkan minda dari pengaruh lama, isi dengan arahan Al-Quran. Sebab kalau ia tidak dikosongkan, ada kemungkinan nur Al-Quran itu akan di-reject oleh pengalaman lama yang melekat di minda. Kalau kita tidak kosongkan. Sebab kita sudah mengamalkan, kita sudah berbuat sebelum ada ilmu. Mestinya ilmu dahulu, baru amal. Kerana sudah berbuat tapi tanpa ilmu, maka apa yang sudah kita lakukan itu hendaknya di-Quranize-kan. Itu harus ada upaya ya pada setiap kita ni. Harus selalu merujuk kepada Al-Quran. Apakah yang saya buat ini Quranik, selari dengan roh Al-Quran ataupun tidak? Mesti selalu merujuk ke situ. Menurut kemampuannya, semua kita kemampuannya berbeza. Tetapi terletakkan di minda bahawa setiap aktiviti hendaknya dirujuk lebih dahulu pada Al-Quran. Selama ini saya dan anda samalah, kita ni tak ada beza. Kita sangat jarang sekali merujuk pada Al-Quran setiap kali kita hendak melakukan sesuatu atau apa yang sudah kita buat. Kesannya ada orang walaupun dibagi ayat Al-Quran dia tetap reject. Tapi hadis Nabi pun dia pun reject. Dia kata takkanlah kami salah, orang tua kami. Kita sudah melakukan benda ini turun-temurun. Bila ditanya, dalilnya dia tidak tahu. Dalilnya yaitu turun-temurun. Itu dalilnya. Malam tadi ada orang yang mengatakan, okeylah, memang Nabi tidak melakukan, tapi Nabi tidak melarang kan? Saya tanya balik kepadanya. Dari mana anda tahu Nabi tidak melarang? Boleh anda bagi proof bahawa Nabi tidak melarang? Kata, puan jangan emosi ya. Saya tanya kepada anda, kata Nabi tidak melarang. Mesti anda bercakap itu dengan ilmu kan? Nabi tidak melarang. Maknanya sudah ada ilmu kan? Apa dia buktinya Nabi tidak melarang? Hanya dia itu. Dia tidak bercakap, tidak memberikan jawaban.
Saya katakan puan sudah menggunakan nama Rasulullah. Rasulullah tidak melarang. Jangan berbohong dengan nama Rasul. Barang siapa yang berdusta atas nama Rasul ke atas Rasul, maka dia telah menempah tempat tinggalnya dalam neraka. Maybe I do agree with you, Rasulullah tidak melarang, but please prove it. Ada tak? Puan boleh bagi tak dalil? Dia diam saja. Saya bagi dalil. Kalau Nabi tidak melarang, ya mesti ada bukti. Larangan Nabi itu dalam hadis. Ada tak? Begitu ya, saya tanyakan kepada dia. Kemudian dia pun diam. Dia kata, ada tak orang lain yang setuju dengan pandangan puan ini? Yang boleh bantu saya dan kita semua. Apa dalilnya Rasulullah tidak melarang? Sesuatulah. Sebuah. Kita malam tadi saya diminta tazkirah kena kewafatan seorang hamba Allah. So, saya tanya kepadanya. Sekali lagi dia tidak dapat memberikan bukti dan dalil. Nah, kalau apa yang disebut upacara memperingati kematian itu memang ada, saya tanya kepada puan itu, menurut ilmu yang ada pada puan lah, semasa baginda hidup itu ada tak orang yang meninggal dunia? Gimana puan? Dia kata tentu ada. Nah, apa yang Rasulullah buat? Rasulullah itu selalu menguruskan jenazah. Okey, kemudian mensolatinya, membawanya ke kubur. Dan perbuatan itu puan, menurut puan, disaksikan oleh orang ramai ke ataupun hanya 1-2 orang saja? Dia kata tentu ramai. Pasti orang yang menyaksikan itu akan menceritakan pada kita pengalaman mereka dengan Rasul. Pada suatu hari kami bersama Rasulullah di rumah si fulan ketika mati, maka Rasulullah membaca itu dan ini. Pasti sampai kepada kita. Dan ramai akan meriwayatkan, maka hadis itu menjadi mutawatir. Puan pernah jumpa tak hadis macam itu? Dia kata tidak tahu. Hadis 40 punya tak puan? Jangankan hadis Bukhari, 40 pun tak tahu apa itu benda. Itu dia. Ini masalahnya kita. Karena turun-temurun berdasarkan ilmu. Perbuatan kita akan ditanya oleh Allah. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Lalu Allah akan memberitahukan kepada kamu. Tentu saja maksudnya sama ada memberi pahala atau punishment. Okey? Bagi apa-apa yang selalu kamu kerjakan. Dan Nabi itu diutus justru untuk to guide us. Tidak ada satu pun yang disukai oleh Allah dan diridai oleh Allah, melainkan Nabi telah memberitahukan kepada umat dan menganjurkan mereka untuk melakukannya. Tiada satu pun yang Nabi tahu dari Allah sesuatu itu memadaratkan, tidak memberi manfaat atau sia-sia, apalagi membawa dosa, melainkan Nabi bagi warning kepada umat dan melarang mereka dari melakukannya. So kita perlu berdasarkan kepada ilmu. Baik. Jadi itu tentang mempelajari Al-Quranul Karim. Hendaknya kita membaca Al-Quran dengan niat dan tujuan seperti yang kita sebut tadi. Hendaklah dicari tafsiran sebuah fenomena, obat sebuah penyakit atau solution sebuah situasi. Tengoklah tarbiyah Al-Quran di situ ya. Kita dilihat ya ataupun diperhatikan. Kemudian yang ketiga, tujuan yang ketiga secara ringkas, tujuan membaca Al-Quran dengan tujuan apa? Bermunajat kepada Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa ia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma adzinallahu li syai'in ma adzina li nabiyyin hasanil sawt yataghanna bil Qur'ani yajharu bihi." Tidaklah Allah mendengarkan sesuatu suara yang baik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan ketika membaguskan, memperbaiki bacaan Al-Qur'annya dan mengeraskannya. Makna adzina adalah istama'a, yakni maknanya mendengar. Okey, di situ. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, ya didengar juga bacaan itu oleh Allah Subhanahu wa taala dan kemudian ikuti isinya. Dari Fadhalah bin Ubaid, lillahi asyaddu udhana ila ar-rajulil hasanil shati bil Qur'an yajharu bih. Allah lebih menyimak bacaan Al-Quran seseorang yang bagus dan menguatkan suaranya min sahibil qainati ila qainatihi, dari pencipta nyanyian yang mendengarkan nyanyiannya. Kadang-kadang
bacaan Al-Quran dengan suara yang nyaring. Tentu maksud nyaring itu bukan yakni menjerit, okey, sehingga mengejutkan jiran yang sedang tidur, tidak. Okey, dia akan membantu. Tapi kadang-kadang ada kalanya mungkin orang tertentu ya, dia ketika membaca Al-Quran itu dengan dia perlahan dan diam itu lebih terkesan. Kan ada jenis ya orang dalam belajar. Kawan-kawan kita masa kita belajar pun begitu. Ada orang yang kalau baca diam, tapi dia faham. Ada yang membaca dengan suara kuat. Mungkin dengan cara suara kuat itu dia akan memahami. Okay. Ada pula ya kawan saya orang Palembang ketika itu. Kalau belajar tuh, kalau menghafal depan pintu. Kuat-kuat. Bila exam saja fail, heran betul gitu. Wallahu a'lam. Okey, ya Allah, okey. Sehingga dia bertahun-tahun ya. First year itu almost 2 tahun sekali baru dia naik ya. Ya Allahu Akbar. Ya masih terbayang di mata saya ya. Kawan dari Palembang itu. Ya Rabbi ya Karim. Entah di mana salahnya, wallahu a'lam. Baik, kemudian dari Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah, seorang tabi'in, dia berkata, saya pernah bertanya kepada Sufyan Ats-Tsauri, itu juga tokoh tabi'in. Seorang yang melaksanakan salat, apa yang ia niatkan dengan bacaan dan salatnya? Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah menjawab, hendaklah ia berniat bahawa ia sedang bermunajat kepada Rabbnya. Maka itu bila Nabi membaca Fatihatul Kitab, Nabi membacanya dengan cara yakni waqaf, dia tartil. Lalu dia sedang bermunajat dan Allah merespon, kan ada dalam hadis qudsinya itu. Merespon. Kemudian di sini ya muka surat 105 di atas itu, sesungguhnya orang yang salat itu sedang bermunajat kepada Rabbnya. Maka perhatikanlah munajat yang tersebut dan janganlah sebagian kalian mengeraskan bacaan Al-Quran atas sebagian yang lain yang saling mengganggu. Orang sedang bermunajat. Oleh itu jangan diganggu. Ini ya minta maaf ya, kadang-kadang kalau ada saudara kita sedang salat masbuk, orang yang sudah selesai itu sedang berwirid kuat-kuat. Ini kesian member ni, selalu tersasul. Ya, baca qul ya ayyuhal kafirun itu ayat terakhir. Tak kena. Tak dapat. Kena imam dengan bersama makmum yang awal itu sedang berwirid. Kesian. Nah, kemudian di satu masjid saya pun cerita, kesian tu hamba Allah terganggu. So, kata ketua AJK-nya itu memang benar itu. Coba kalau boleh nasihati tuan imam itu. So dia AJK-nya. Dia bincang-bincang tu ilmunya ada. Bila suruh nasihati imam, barulah kita kecut. Siapalah ai? Tak kenal diri sendiri kan? Tuan kan Haji Zakaria. Kenapa tanya siapa ai? Zakaria anda itu. Misalnya bin Ibrahim ke bin apa? Selalu orang akan begitu. Padahal tidak mengapa kita nasihati kepada umat, kepada imam. Kemarin saya di Bukit Antarabangsa ada masjid baru itu. Saya pergi ke sana sekali. Kemarin lah. So lepas salat itu imamnya biasalah di masjid kita setengah orang berpusing dia bersalawat. Sallallahu ala Muhammad terus. Terus saya kata since masjid ini baru 6 bulan kepada EJK-nya. EJK sementara lah protemnya. Tolong dibetulkan, tanya dari mana asal usul. Nah begitu kan. So tolong tanyakan dari mana asal usulnya. Karena ini masih baru. Kami sedang mencarilah para penceramah, tapi ya penceramahnya yang all in one semua ada, kacau nanti. Biarlah berdasarkan ilmu. Dan saya dalam perbincangan dengan mereka, saya kata saya kagum dengan jamaah sini, alhamdulillah. Tidak seorang pun yang pegang Al-Quran, ini menunjukkan anda semua sudah al-hafidh. Saya ni bawa Quran sampai saya belum hafal. Ya. Kata saya kagum, Masya Allah. Nah bila saya cobalah baca Al-Quran itu dan ini, dia tidak nyambung. Nah kalau menginginkan kita nak berterusan bawa Al-Quran kecuali mereka yang sudah hafal. Begitu saja. Saya kan buat saja macam itu, touch and go lah. Sebab umumnya orang tidak membawa apa-apa. Tidak bawa Quran, tidak bawa recorder misalnya, note tidak ada. Ini sudah biasa di masyarakat kita. Ya barangkali makanya. Ini saya sebutkan aja ayat-ayat Al-Quran itu dan ini.
Ada salah seorang mungkin kena tak biasa kan membaca apa mendengar Al-Quran. Dia kata, ya Allah banyaknya ayat. Dia pun sebut banyak. Saya kata ada Al-Quran itu. Mereka bertanya apapun juga saya akan jawab dengan apa yang saya ingat ya di dalam Al-Quran. Ini ayatnya. Coba tuan-tuan sekalian coba buka Al-Quran. Kemudian saya tengok kanan kiri banyak Al-Quran. Tolong, mana ejekannya? Saya kata, ada kunci tak? Buka tuh. Barulah dia orang buka. Buka Quran. Quran di dalam rak aja. So kepada Haji Zul, tolong buka. Enta bertanggung jawab ini. Enta ejekan. Okey. Barulah dibuka. Baru dia buka. Tolong buka. Bila buka pun lambat kan? Kan tak jumpa. Kerana kita tak biasa. Saya kata don't worry. Kita mesti start berinteraksi dengan Al-Quran. Okey? Jadi kita ajar umat berinteraksi dengan Al-Quranul Karim. Supaya mereka benar-benar nanti memahami ya. Ada seseorang saya dijemput di minda beliau ni kalau disebut ustaz saja dia terbayang Allah leceh lah nanti hukum itu dan ini. So kata keluarga yang sisternya, ini lain. Kata, apa yang lainnya? So saya pun datang. Saya tanya kepada sisternya, bagaimana keluarga itu begitu begini? Okey. Saya akan pakai pakaian casual saja. Saya tak pakai ketayak. Pergi casual. Saya relax saja begitu kan. Biasa budak-budak anak muda anaknya. So saya jelaskan, terangkan. So alhamdulillah, cuma saya tak ada masalahnya. Ya kita please come again and again. Because saya kata I agree with my sister bahwa you are different. Saya kata apa yang differentnya? I remain Safwan, tak pernah berubah. Dia kata no, because selama ini dia kata aduh Ustaz mengajar hukum itu hukum ini, susah kesian anak-anak. Nah saya berikan tasawur yang umum tentang konsep of life kan. Terus diterangkan. So alhamdulillah kita akan berterusan insyaallah taala. So hamba Allah ni memang baik orangnya. Tapi untuk anak-anaknya dia punya pemahaman juga yang betul. Alhamdulillah kita akan sampaikan. Okay, so dan doakan beliau agak kurang sehat memang. Dia kena stroke waktu di India kemarin ya. Dia di Chennai ya kemarin dia kena stroke dan dia balik dan kemudian alhamdulillah so saya akan coba untuk membantu beliau. Okay, orangnya baik insyaallah taala ya. So nampaknya dia akan ingin berterusan ya. Terusan untuk sebab sebelumnya saya bagi tahu supaya bawa Al-Quran dan dia paksakan semua anak-anaknya ada Al-Quran dan saya minta anaknya untuk membaca translation. Bacalah. Saya kata loudly, baca dengan suara yang kuat. So mereka faham. Lalu saya akan tanya berdialog. Nampaknya pendekatan itu sesuailah dengan mereka. Karena dia punya age budak-budaknya pun berlainan termasuk orang tuanya. Dia macam mana nak menyampaikan supaya semuanya kena ya. So rupanya alhamdulillah ramai saudara-saudaranya ikut bersama kita selama ini. So akhirnya biiznillah kita akan teruskan insyaallah taala untuk pendekatan itu dan mungkin anak-anak saudara yang lainnya juga akan dipanggil ya. Karena bagi dia tuh yang namanya ustaz itu wah serem begitu kan. Saya pakai seluar jin aja bukan seluar orang. Tapi yang penting seluar lebah. Saya pakai seluar jin, relax. Okay, kemudian you are different lah. What do you mean different? Different. Dia punya image barangkali macam-macam kan. Okay. Saya sudah bagi tahu pada Puan Sri kakak dia dan lain sebagainya. Please don't be surprised sebab saya akan datang ke dia dengan bukan pakaian yang seperti anda kenal saya selama ini. Dia kata, okay, I agree with you. Maka dia pun terbeliak tengok pertama kali. Betul ke Safwan? Yes, dia kata. So budak-budak kan first impression. Kalau saya mungkin pakai serban yang tinggi itu dan ini orang akan lari kan. Maka itu saya betul-betul tanya background pendidikannya, latar keluarga belakangnya. It's very important. Dan pakai baju pun tidak mestinya branded. Yang penting kita nampak
kemas dengan orang lain. Kemudian ketika salat pun janganlah banyak baca Quran yang panjang-panjang, sesuai dengan budaya itu. So mereka bagi komen lah. Intinya alhamdulillah. So mereka menghubungi lagi, dia kata bila lagi akan datang ke rumah kami. So I want you, dia kata every week if you have time. Every Saturday. Sebab anaknya ada di sini kan, tengah cuti sekolah. Saya kata ya Allah, I will let you know lah. Every Saturday dia kata you must come here. Saya kata tak ada masa ni, macam mana caranya? Tak apalah, saya akan slot yang lain-lain. Kerana dia ada semangat. Dan kita menggunakan logik, pertimbangan. Itu approach. Okay? Kita dalam sebagai da'i ni, kalau nak jumpa dengan orang yang first time, kita perlu tahu sedikit sebanyak latar belakang. Kalau orang itu suka pakai jubah, saya harus pakai jubah. Saya tak mungkin saya pakai sarung. Okay? Dan ada satu tempat bagi warning. Dia kata, saya tak suka orang tengok orang pakai jubah. Saya datang ke rumah dia tak pakai jubah. Saya pakai baju Jawa macam mana, saya kata. Dia senyum. Saya pakai sarung, datang kepada dia. Dia sukanya pakai songkok. Jangan pakai ketayap. Saya pakai songkok. Sengatkan bila perlu ke kiri. Okay. Bila perlu begitu. Itu dalam konteks pendekatan dakwah. Alhamdulillah. Sudah berjalan. It's very important. Approach, first impression is very important. Okay? Itu sunnah nabawiyah. Sunnah nabawiyah itu. Wa thiyabaka fatahhir. Kan dalam surah Al-Muddathir. Itu apa namanya? Arahan-arahan Allah kepada Nabi sebagai dai. Dan bajumu wahai Muhammad, hendaknya kamu pakai pakaian baju yang bersih. So kamu akan bergaul dengan orang. Wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur. Wala tamnun tastakthir wa li rabbika fakabbir. Itu arahan dari Allah dalam surah 74 kan? Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir kan? Wa rabbaka fakabbir. Kemudian wa thiyabaka. Apa? Bajumu yang luar dan yang dalam. Tidak mestinya branded. Okey, mungkin beli di Maidin aja ini baju ini, bukan ya? Atau reject shop tak apa. Tak ada masalah. Atau di bandel sekalipun. Yang penting apa? Nampak bersih dan kembali. Saya tidak bermaksud untuk apa-apa, tapi sangat penting for me, bagi orang yang first time kita akan kenal, first impression is very important. Very, very important. Baik. Supaya orang ikut sunnah nabawiyah sebenarnya seperti itu. Fathiyabaka fatahhir, lalu kata Nabi, wa khatibin nas ala qadri aqlihim. Bercakaplah dengan orang sesuai dengan level of thinking mereka, dengan bahasa mereka. Gunakanlah dengan bahasa mereka. Kerana dia orang Kelantan, ya 1-2 word saya sebut bahasa Kelantan. Kecik Kelate juga. Saya kata menantu saya orang Kelate. Jadi begitu 1-2 tu kita selitkan. Dia fikir Jawa Ori kan. Rupanya Kelate pun boleh. Sikit-sikit lah. Nah, itu dalam soal pendekatan. Tapi kita memang kekurangan tenaga yang kita terasa sekali. Anak-anak muda terutama harus kita memang tarbiyah untuk kita sebarkan kefahaman yang sahih. So kita balik pada bahawa sedang ketika salat ialah bermunajat kepada Allah. Maka apabila anda membaca Al-Quran, hendaklah anda perhatikan apa yang dibaca. Kemudian pada muka surah 108, faedahnya di sini, ingatlah selalu bahawa dalam bermunajat dengan Al-Quran terkumpul 5 makna yang terangkum dalam hukum harasun ma'a. Al-ha maknanya bahawa yuhibbuk. Allah mencintaimu ketika anda membaca Al-Quran. Ketika anda membaca Al-Quran, Allah itu cinta kepada anda. Surah 35 ayat 29 itu dalilnya. Huruf ra maknanya yaraka. Allah itu selalu melihat kamu. Okey. Allah itu yarak. Allah selalu melihat kamu. Ya of course lah ya. Allah memang Maha melihat. Surah Fatir ayat 29.
Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, Allah itu bermakna Allah selalu melihat kamu ketika kamu baca Al-Quran. Coba anda perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala yang ada pada kalimat itu, Allahu yarak. Surah 26 ayat 218. 26 Asy-Syu'ara ya. 218. Qaluhu ta'ala alladzi yaraka hina taqumu. Okey? Wa taqallubaka fis sajidin. 218 makna ayat yang melihat kamu ketika kamu berdiri untuk salat. Okey, itu yang kedua huruf ra tadi. Yarak. Yang ketiga huruf ha. Huruf sin, sorry. Huruf sin makna yasma'uk. Mendengar. Tadi disebut di sini innahu huwas samiul alim. 26 220 tadi. Okey. Allah itu mendengar kamu, bacaan kamu. Yasma'. Kemudian huruf mim maknanya yamdahuka. Allah memuji kamu. Allah sangat memuji hamba-hamba yang suka mentilawah Al-Quran. Tadi juga ayatnya itu surah 35-29. Kemudian huruf ain yani yu'tika. Allah Subhanahu wa taala memberi pahala kepada kamu. Itu ketika kita bermunajat dengan Al-Quran, ingat yang pertama Allah mencintaimu, kedua Allah melihatmu, ketiga Allah mendengar bacaanmu, keempatnya Allah memuji apa yang sedang kamu lakukan, dan yang terakhir Allah memberi pahala akan bacaanmu itu. Maka hendaknya anda resapi makna-makna ini ketika anda membaca Al-Quran, dan jangan anda biarkan ia meninggalkan kamu. Nah, ketika Allah yuhibbuka, tidak ada amalan, antara amalan yang disukai oleh Allah ialah membaca Al-Quran. Cobalah kalimah ini mendorong kita untuk selalu membaca Al-Quran, karena Allah suka membaca, seorang hamba membaca Al-Quran. Dan ketika membaca Al-Quran, ya Allah melihat kamu. Maksudnya apa? Lillah membaca itu, lil ibadah, bukan kerana nak dapat pujian dari orang. Na'udzubillah. Ketika membaca Al-Quran, Allah mendengar, baik kamu baca dengan suara yang keras ataupun suara yang perlahan, Allah Subhanahu wa taala mendengar. Dan Allah memujimu kerana kamu menyibukkan dirimu dalam membaca tilawah Al-Quran. Dalam hadis 40 Nawawi itu salah satunya ada Allah menyebut di antara majlis yang disukai oleh Allah ialah majlis di mana hamba-hambanya berkumpul sedang mentilawah Al-Quran. Demikian juga of course tidak ada satu kitab yang dibaca automatically mendapat pahala kecuali membaca Al-Quran. Tujuan yang keempat, membaca Al-Qurannya dengan tujuan mengharap pahala. Itu dia. Ini biasa kita baca ya. Tujuannya lah untuk mendapatkan pahala ya, dari sisi Allah Subhanahu wa taala dengan syarat kita ikhlas. Banyak sekali hadis-hadis yang menyebut tentang pahala ni kan, baik itu berupa encouragement ataupun discouragement ya. Bahkan tengok pada muka surat 113 itu salah satu hadis ingin saya sebut sini, ingin baca. Bacalah Al-Quran kerana sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafi', pemberi syafaat kepada pemiliknya. Okey, baca Al-Quran. Kemudian hadis yang kedua itu maknanya di muka surat 114, puasa dan Al-Quran akan memberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat. Puasa akan berkata, wahai Rabbku, saya telah mencegah orang ini dari makan dan minum di siang hari sepanjang bulan Ramadan, maka berikanlah syafaatku kepadanya. Tengok tu puasa. Bagaimana pula dengan Al-Quran? Al-Quran akan berkata juga, saya telah menahan orang ini daripada tidur malam sebab dia bermunajat qiyamul lail kan, atau membacanya, maka berikanlah syafaatku kepadanya. Tengok Al-Quran akan memohon kepada Allah untuk memberi syafaat. Maka keduanya memberikan syafaat. Dan disebut dalam hadis ini siyam dengan
Al-Quran. Dan pada bulan Ramadan itu dua-duanya ada. Tengok hadis berikutnya muka surat 114 di bawah tu ya. Al-Quran adalah pemberi syafaat dan dapat memberikan syafaat, penguat dan pembenar. Wa mahilun musaddiq. Barang siapa yang menjadikan Al-Quran di hadapannya, maka ia akan menuntunnya ke dalam syurga. Dan barang siapa yang menjadikan Al-Quran di belakangnya, dia akan mengheret ke dalam neraka yang tadi kita sebut. Kemudian berikutnya Al-Quran akan datang beserta pengikut-pengikutnya, yaitu orang-orang yang telah mengamalkannya ketika di dunia. Diawali dengan surah Al-Baqarah dan Ali Imran. Karena isi kandungannya ada titah perintah ada Al-Baqarah dan Ali Imran, dua-duanya surah Madaniyah kan. Kenapa tidak Al-Fatihah? Begitulah selanjutnya. Kemudian pada muka surah 116 di atas tu, sesungguhnya dengan Al-Quran ini Allah mengangkat darjat sekelompok kaum, dan pada waktu yang sama dengan Al-Quran pula Allah merendahkan kelompok yang lain. Jadi al-izzu itu ya, kemuliaan itu ada pada sejauh mana orang itu mengikuti Al-Quran. Maka itu Allah mensifati Al-Quran ini sebagai kitabun aziz. Kan di dalam surah 41 ayat 41. Kitabun aziz. Ya. Ya, hadis yang tadi saya singgung sudah ada pada muka surah 117 itu. Jadi tujuannya tadi untuk mendapatkan pahala. Dan tujuan yang kelima membaca Al-Quran dengan tujuan untuk berobat dengannya. Maksudnya yang diobati ialah jiwa ya, bukan kulit kita, tapi jiwa ya. Nah, bagaimana kita dapat mengambil pengajaran dari perjalanan hidup orang-orang yang terdahulu. Baik, secara ringkas kemudian yang kunci yang ketiga membaca Al-Quran ketika salat. Nah itu antaranya ya, sebab salat ialah peluang bagi kita untuk membacanya, mengulang-ulanginya, memahaminya dan bermunajat. Jadi dalam salat itu Allah ini terutamanya di waktu malam. Ketika yakni suasananya memang sangat kondusif. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Okay. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqama mahmuda. Itu banyak sekali ayat-ayatnya yang dirujuk oleh Dr. Khalid. Okay, tentang kunci yang ketiga yaitu membaca Al-Quran di waktu salat. Maka itu disiplinkan diri untuk selalu boleh melakukan salat rawatib. Dalam salat rawatib itu satu peluang bagi kita. Dan salat sunat rawatib tetap harus membaca ayat Al-Quran selepas Fatihatul Kitab. Sesetengah orang di kalangan kita kalau salat sunat dia baca Fatihah saja. Betul tak? Saya tak tahu anda sebelum ini bagaimana? Fatihah aja kah ataupun plus dengan surah? Yang dulu lah, bukan hari ini yang semalam. Okay. Surah yang pendek-pendek. Itu Inna A'thaina dan Qul Huwallahu Ahad. Kan itu yang terpendek. Baik. Nah coba ada orang yang kadang-kadang saya pun mendengar kan, kalau zalim dia terus rukuk. Kemudian saya bincang dengannya. Ada yang menerima, oh macam itu ke? Iya, Nabi bagaimana? Nabi membaca surah. Dan ini peluang bagi kita untuk bermunajat dengan Allah. Kemudian pada hadis ya, muka surah 133 tu. Barang siapa yang salat dengan membaca 10 ayat, maka ia tidak ditulis sebagai orang-orang yang lalai. 10 ayat. Barang siapa yang salat dengan 100 ayat, maka ia akan ditulis sebagai orang yang taat, qanitin. Dan barang siapa yang salat dengan 1000 ayat, maka ia akan ditulis sebagai orang yang memiliki kekayaan yang banyak. Muqantarin. Subhanallah. Nah, tentu saja yang dimaksudkan bukanlah kekayaan material. Tahukah anda, kata Dr. Khalid di sini, bahwa dari surah Tabarak hingga surah An-Nas jumlahnya berapa? 995 ayat gitu. Ditambah dengan surah Al-Fatihah jika dijumlahkan menjadi 1002 ayat. Bagaimana bila seorang muslim membacanya ketika salat di setiap malam, kira-kira bagaimana keadaan dia? Maka Abu Hurairah
menceritakan atau memberitahukan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini. Maukah salah seorang dari kamu kembali kepada keluarganya dengan mendapatkan 3 unta yang gemuk lagi tengah bunting? Kami menjawab, ya. Maka beliau bersabda, 3 ayat ini baca oleh salah seorang dari kamu dalam salat lebih baik daripada 3 unta yang gemuk lagi bunting. Tengok encouragement kan untuk supaya membaca Al-Quranul Karim. Subhanallahil Karim. Baik, dan itulah ada adab-adab yang lainnya. Jadi kunci yang ketiga ialah membaca Al-Quran di waktu salat. Solat itu banyakkan selain daripada salat fardu, salat-salat sunnah. Nah, itu antara lain cara yang kami juga waktu belajar dahulu diarahkan oleh pensyarah kita untuk seperti itu. Bila salat sunat kita menghafal Quran kan berapa juzuk umpamanya 1 semester. Jadi itulah kesempatannya. Okey, bahasa salat sunat itu. Lama, kadang-kadang first time datang dulu ke Masjid Madinah bingung saya tengok member. Lamanya salat sunat. Apa yang dia baca ni? So saya biasa inna ataina aja cepat. Rupanya member tu sedang menghafalkan. Peluang bagi dia. So akhirnya menjadi waktu itulah tradisi di sana. Itulah peluang yang ada. Dan keadaan Madinah waktu itu sangat kondusif memang. Tak tahulah kalau sekarang ya. Okey, mungkin agak kurang sedikit. Ala kulli hal, kunci yang ketiga ialah mentadabburi Al-Quran itu baca sewaktu salat dan tidak hanya mesti banyak, tetapi ketika membaca itu berkomunikasi, bermunajat. Maka kalau membaca ayat di dalamnya ada wa'dun, janji yang positif, berhenti sekejap mohon kepada Allah. Jika ada wa'id, berhenti sekejap minta perlindungan kepada Allah. Begitulah selanjutnya. Contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dalam kunci yang akan kita sebut yaitu tartil. Ya, waratil Al-Qur'an tartil. Untuk hari ini kita cukupkan di sini dahulu. Terima kasih. Wallahu a'lam. Selalu agar kita dapat katanya membuat keputusan bila kita diperlukan on the spot seperti ada. Atau memang itu atau memang kita buat sekali-sekali. Okey, si fulan yang bagi ceramah itu ada bagi dalil tak? Harus digalakkan selalu. Itulah katanya dikatakannya kalau kemungkinan kita diminta untuk membuat satu keputusan dan on the spot, jadi waktu itulah kita boleh pergunakan atau waktu itulah akan datang idea sama ada kita boleh buat atau boleh tak buat, yes. Iyalah dia bank dahulu lah. Dia bank up dahulu. Sebenarnya apa yang dijelaskan oleh Nabi ialah apabila kita dalam satu ketika mungkin ada 2 pilihan yang kita tidak sure kan which one, dua-duanya mungkin ada kelebihan dan ada kekurangannya. Waktu itulah minta petunjuk kepada Allah melalui salat sunat istikharah. Jadi tidak disimpan dahulu ya dalam bank ya, dalam akaun kita lalu satu masa baru dia akan keluar. Tidak, sebenarnya tidak begitu maksudnya. Maksudnya ialah apabila kita tidak sure untuk ada 2 pilihan, baru kita mohon kepada Allah agar Allah memberi petunjuk mana pilihan yang terbaik menurut pilihan Allah. Jadi itu keterangan itu melampaui batas. Dan kenapa? Karena Rasulullah sendiri tidak menjelaskan sampai ke peringkat itu. Itu sudah melampaui batas. Banyak atau ada kalanya orang menjelaskan sesuatu itu over lah. Nah, padahal kita masih terikat dengan apa yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan menganggap keterangan kita itu lebih baik daripada Rasul. Jadi itu jawabannya, itu keterangan tersebut.